Ka Central Executive Committee yong ka Jaintia National Council, ha ka yalang wa da pynman ha ka 8 tarik, da chim ko ya ka rai wow pynman yakhih paidbah pyrchah ya i thmu chna ya ka Shree Cement Integrated Cement Plant ha ka chnong Daistong, East Jaintia Hills District. Ya kani ka rai da chim ko hadien wa yoh ya i suki ka sorkar heitoh wa i ujor kiwa boon hajrong i dai pyrchah aiñ ya i thaw ri lum, wei da tyngkheiñ leh ya ka aiñ Meghalaya Transfer of Land Regulation Act 1971. U President ka JNC u Sambormi Lyngdoh ong u, kamwa da dep maham chwa lada jia wym yoh iwon iwon i jubab na ka sorkar hadien wa e kti ya ka ujor, da pynman syndon ko da yakhih. Da kyntu leh ya ki paidbah wym toh u ya pynbat uwi ya uwi, wei wow yatylli yow pynyoo ya i pyrchah ym du ha ki social media. Ynne ka sngi na ka liang yong i ka Jaintia National Council da yoh u chong ya ka Central Executive Committee yong ka seiñ. Wa ya pyrkhat khamtam ha jingyatoh wa ka jingpynkheiñ yong ka Shree Cement Limited ya ka lyngba u Bharat Sharma, ya ka Meghalaya Land Transfer Act, kamwa u pynkynmoo wa hadien wa ka na ka liang yong ka Meghalaya State Control Pollution Board da dep pynbna ko ya ka notification wa daw man ka public hearing. Na ka liang ka seiñ da chem ko wa ka jingyadai yathied ya ka khyndaw neibynta katai ka cement company man ko kawa be-aiñ neibhah da pynkheiñ ya ka Meghalaya Land Transfer Act. Tæ ha jingyatoh wa kani ka seiñ da buh jingthoh ko cha u Deputy Commissioner yong ka East Jaintia Hills District ha ka 28 tarik u bnai wa 11, 2025. Tæ hadien neitæ leh ka seiñ da buh jingthoh ko leh cha ka Commissioner and Secretary Revenue and Disaster Management Department ha ka 4 tarik bnai wa 12. Ha jingyatoh wa kani ka jingthoh wa ka seiñ da dep buh ko cha u DC. Na ka liang u DC da dep phah u kawi ka chithi cha i. Katæ ka chithi toh wow pyntip ya i kam ka seiñ wa na ka liang u Deputy Commissioner yong ka East Jaintia Hills District da dep phah u ya kani ka complaint yong ka seiñ cha u Member Secretary yong ka Meghalaya State Pollution Control Board, wei cha u Member Secretary yong ka State Environmental Impact Assessment Authority. Kawa sñiawsih u khana ya phi wa hadooh ynne ka sngi na ka liang ka seiñ wym pu yoh ka kano kano ka jubab na ka liang ka sorkar ha jingyatoh wa kani ka jingpynkheiñ yong kini ki ar party ya kani ka Meghalaya Land Transfer Act. Tæ na ka liang yong i ka seiñ ha ka CEC kawa chong ynne, da kawi ka rai da chim i ya ka rai wow pynman noh da katæ ka jingyakhih lane kam katæ ka jingyakhih ka wow pynman i da ka jingrah ya ki placard ki lama yong hakhmat ka office yong u DC ha kani ka 10 tarik yong uni u bnai, ha ka por ka wow sdang i nadooh 10:30 chaneiñ. Tæ kyrpad i ya ki khamtam ya ki dkhot yong ka seiñ wow sñiawbha phi u yamih ryntih cha kani ka jingyakhih. Kawa ar, i kam ka seiñ kwah i u e bor e mynsiem ya ki pradoh ki prasnam ki yong i kiwa em hapoh ka elaka Nongkhlieh. Khamtam i ka seiñ da dep la inspect ya katu ka thaw wa da pynman ya ka public hearing. Chem iwa sudong yong katu ka thaw em ki hali. Tæ kyrpad i ya kitu ki tre hali, ya kitu ki tre thaw kiwa daw chah ktah na ka jingthmu yong kini ki bru wow seiñ ya ka company, wym hoi teiñ, wym hoi syier phi. Ka seiñ u em ko ha kti tidiang kti timun ka yong phi. Wym hoi teiñ phi ha kam kani ka por wa kani, wym hoi de u teiñ i, hynrei u mih i chakhmat wow dawa i ya ka hok ka yong phi. Tæ jooh i por leh khut wer i phi ki nongchong chnong yong ka elaka Nongkhlieh, ki wym em sñiaw yahap ya kani ka jingthmu yong kani ka company, bad kamjooh leh kiwa pyrchah ya kani ka jingleh be-aiñ ka yong uni u Syrpaibha Sukhlaiñ wa uni u Bharat Sharma wow dai ya kani ka thaw khlem da yoh bor na u waheh chnong, na u Daloi, na ka District Council, bad kamjooh leh na ka sorkar jylla lyngba ka Meghalaya Land Transfer Act. Khut wer i phi wow wan cha kani ka jingyakhih yong ka seiñ neibynta wow pynsangeh mardor ya kani ka jingthmu yong ka sorkar wow pynman, yong ka sorkar lyngba ka Pollution Board wow pynman ya kani ka public hearing. Tæ kani toh ka warta ka na ka liang ka yong i ya phi ki nongchong chnong yong ka East Jaintia hi waroh kawi, wa sangeh noh katæ ka jingyabeiñ, ka jingyakynnoh, ka jingyamaya jaitbru du ha ki social media donhi, hynrei lada i sakhiat sñiawkhia i neibynta ka ri wa ka jaitbru, ton ya mih i ha madan wow pynyoo i cha ka sorkar, wow pynyoo i cha kitæ ki bru kiwa toh sap, wow pynyoo iwa i wym ye de u pdiang ya kani ka jingleh yong kini ki bru kiwa nabar wow yoh roit ya ki aiñ ki kanun yong ka jylla ka yong i. Tæ kani toh ka message cha phi ki nongchong chnong yong ka elaka Nongkhlieh, khamtam wei cha ka district hi waroh kawi, wow sñiawbha u kyrchan ya ka seiñ, khnang wa kano kano ka jingthmu ka jingangnud yong ka seiñ yow man ko kawa jop neibynta ka jingmyntoi yong ka ri wa ka jaitbru ka yong i.